Mas halangkaw na demand sa kuryente ngunya na El Nino na posibleng magresulta sa pagnipis kan supply asin mga biglang brownout, biglalao manakan ka Soreco 2. Tipid kuryente tips aramon ta sa report ni Chris Novello. Mabenta urog na ngunya na mainit ang panahon ang tindang yelo ni Nanay Vilma kan Concepcion Pequeña, Naga City. Resulta kaini ang makusogba na konsumo ninda sa kuryente huli sa pigagamit na refrigerator. Kaya kada bulan, haros 1,000 pesos ang binabayad din ninda sa kuryente. Kaya nganing makatipid, ang diskarte ninda Vilma sa ngunyan. Pag matigas ng mga laman ng rep, tinatanggal namin sa saksakan, mga kalahating isang araw o di ka isang gabi. Pag hindi pa, hindi namin nababawad talaga siya. Ngunyan ang deklarado na kan pag-asaan pagpupuon kan El Nino. Piglalooman na kan Soreco 2 ang halangkaw ng demand sa kuryente kan mga consumer. Iyan po ang data kontrolado si paggamit ng kuryente. Dahil mainit po nga ni ang panahon, pwedeng magdoble, magtriple na naman ang sa indang konsumo. Ninhuli kan piglaloom ang halangkaw na demand sa kuryente, posibleng magresulta subot ini sa pagnipis kan kuryente asin mga power interruptions. Ninhuli ka ini, inabisuhan kan kooperatiba ang mga konsumidor. Nangunyan pa sana, dapat na subot na magtipid sa paggamit ng kuryente. Mas marhay man subuot na i-unplug ang mga appliances na daiman ginagamit o i-off ang mga switch kan ilaw na makusog sa pagkonsumo ng kuryente. Dapat man daw nalinigan ang mga ini para mahali ang mga ati na saro sa nakakaapekto sa makina o motor na makusog magkonsumo ng kuryente. Kay Baan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.